מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף כ"ז עמוד א'. לאמיר אנהייבן די גמרא מיט א קורצע הקדמה. די גמרא האט געהאט געזאגט א מענטש וואס האט א אויוון און ער הייצט אויף זיין אויוון מיט א זאך וואס איז אסור בהנאה, ווי למשל ערלה, כלאי הכרם, און מיט דעם גייט ער אויפהייצן זיין אויוון. איז די שאלה איז יעצט פסל'ט דאס זיין אויוון, אדער זאג איך ניין ס'נישט קיין פראבלעם. אויף דעם האט די גמרא געזאגט ס'ווענדט זיך, אויב ס'איז א נייע אויוון, וואס די פשט איז אז מיטן ערשטן מאל באקן אינעווייניג, דאס מאכט הארט זיין אויוון, דאס ענדיגט צו זיין אויוון, אויב אזוי קומט דאך אויס אז דיין אויוון איז יעצט געווארן צוגעגרייט מיט איסורי הנאה, אויב אזוי איז עס אסור, מוזטו נעמען דעם גאנצן אויוון און דו דארפסט עס אוועקווארפן, פארוואס ווייל מארגן גייסטו מאכן אינעווייניג א נייע ברויט, קומט דאך אויס די נייע ברויט איז געבאקן געווארן אין א אויוון וואס איז אסור בהנאה, אויב אזוי די ברויט איז אויך אסור הנאה, און ממילא א נייע אויוון, ס'האט זיך געענדיגט מיט איסורי הנאה, אויב אזוי מוזטו אוועקווארפן דעם גאנצן אויוון. אז ס'איז געווען א אלטע אויוון, פשט איז אז בעצם די אויוון פאר זיך שוין א גוטע אויוון, נאר וואס דו האסט אריינגעלייגט איסורי הנאה דארפסטו פשוט ווארטן ביז ס'קילט זיך אפ. האט די גמרא געפרעגט וואס איז למעשה מיטן ברויט וואס איך באק אינעווייניג, מעג איך עסן דעם ברויט צו נישט? אויף דעם האט די גמרא געזאגט ס'איז תולה אויף א מחלוקת צווישן חכמים מיט רבי. רבי האט געזאגט, שבח עצים בפת, פשט איז אז די העלצער איז דאך אסור בהנאה, און דאס גייט אריין אינעם ברויט, און ממילא היות ס'גייט אריין אינעם ברויט, קומט דאך אויס אז מיין ברויט איז אויך אסור בהנאה, אויב אזוי מוזטו אוועק ווארפן דעם ברויט. מה שאין כן חכמים האבן געזאגט ניין, ס'גייט נישט אריין אינעם ברויט, נאר וואס די פייער מאכט די האלץ צו קוילן, און דאס שפעטער גייט אריין אין מיין ברויט. פשט איז אז די ברויט איז נישט נהנה פון די איסור הנאה דירעקט, און ממילא זאג איך אז ס'איז מותר דו מעגסט עסן דיין ברויט. האט די גמרא געהאט געפרעגט, לכאורה, דו האסט מיר געזאגט אויפן אויוון, האסטו מיר געזאגט פשוט'ערהייט אז ס'איז א נייע אויוון, דארפסט עס אוועקווארפן, ווייל די אויוון ווערט אסור בהנאה, יעדע זאך וואס דו גייסט באקן אינעווייניג איז אסור בהנאה, און ממילא אויב אזוי דארף איך אוועקווארפן מיין אויוון. האט די גמרא געזאגט, לכאורה איך האב א ברייתא, וואס די ברייתא זאגט מיר אז איך מעג עס יא נוצן, אז פשוט כ'דארף ווארטן ביז ס'קילט זיך אפ, אבער כ'קען עס נוצן. אויף דעם האט די גמרא געזאגט, אה, לאמיר זאגן לכאורה דאס איז תולה אויף מחלוקת צווישן רבי מיט חכמים. רבי וואס האלט אז די די איסור הנאה גייט אריין אינעם ברויט, פשט איז נישט נאר ס'גייט אריין אין די ברויט אליינס, נאר ס'גייט אריין אין די אויוון אויכעט, און ממילא קומט דאך אויס די גאנצע אויוון הייבט אויף ווערט געמאכט געווארן פון איסור הנאה, אויב אזוי מוז איך אוועק ווארפן דעם אויוון. מה שאין כן חכמים האבן געזאגט אז ס'גייט נישט אריין אין די ברויט, גייט עס אויך נישט אריין אינעם אויוון, אויב אזוי קען איך האלטן אפילו ווען ס'איז א נייע אויוון. האט די גמרא געזאגט, דאס הייסט אזוי, פון דעם וואס דו זאגסט מיר אז שיטת רבי איז אז סיי אז איך קען נישט עסן דעם ברויט, און סיי דעם אויוון מוז איך אוועק ווארפן, פארשטיי איך אזוי, פארוואס מוז איך אוועק ווארפן דעם אויוון, דאס הייסט ווייל איך פארשטיי בעצם צוויי זאכן, ערשטנס, א שבח עצים בפת, פשט איז אז די האלץ גייט אריין אין די פת, אזוי אויכעט גייט עס אריין אין די ווענט פון דעם נייען אויוון, און חוץ דעם, די נייע אויוון פסל'ט יעצט יעדע ברויט וואס מען גייט מאכן אינעווייניג, און דאס איז די סיבה פארוואס דו דארפסט אוועקווארפן דעם אויוון. איצט פארוואס? אויף דעם פרעגט די גמרא לכאורה, מיין אויוון, אין הכי נמי ס'איז געבויט געווארן, ס'האט זיך געענדיגט פון איסור הנאה. אבער למעשה מארגן, ווען איך גיי מארגן אריינלייגן דארטן פרישע העלצער, זענען זיי דאך מותר בהנאה. אויב אזוי קומט דאך אויס, צו מאכן מיין ברויט מוז איך האבן צוויי זאכן, איך מוז האבן א אויוון, און איך מוז האבן די האלץ. יעצט די אויוון איז טאקע א פראבלעמאטישע אויוון, אבער די האלץ וואס איך האב דא איז דאך א גוטע האלץ, ס'איז נארמאל, מ'מעג עס נוצן. אויב אזוי האב איך דאך א מצב פון זה וזה גורם, איך האב צוויי זאכן וואס זענען גורם, איינס איז אסור, דאס איז די אויוון, איינס איז מותר, דאס איז די פרישע האלץ וואס איך לייג אריין אין די אויוון, און נאך אלץ מוזטו מיר זאגן אז ס'איז אסור, און דאס איז די סיבה פארוואס איך מוז אוועקווארפן מיין אויוון. פרעגט די גמרא ווי זעה איך אזא מושג אז רבי האלט זה וזה גורם איז אסור? און ממילא זאגט די גמרא לכאורה רבי האלט נישט אזוי, אויב אזוי ווער איז דער וואס זאגט אז איך דארף אוועקווארפן א פרישע אויוון? אויף דעם האט די גמרא געזאגט, ביסט גערעכט, ס'איז נישט רבי, ס'איז רבי אליעזר. רבי אליעזר איז דער וואס האלט זה וזה גורם, אז איך האב צוויי זאכן וואס ארבעטן צוזאמען, הגם בעצם איך האב א חלק וואס איז אסור און איך האב אבער אויך א חלק וואס איז מותר, איז דער וואס איז אסור שטערקער, און ממילא די זאך ווערט אסור. דאס איז שיטת רבי אליעזר, און ממילא קומט דאך אויס ביי אונזער אויוון, אונזער אויוון אין זיך איז אסור בהנאה, אינעווייניג לייג איך טאקע אריין א מותר'דיגע זאך, אבער היות די צוויי זאכן ארבעטן צוזאמען קומען אויס אז איך זאג זה וזה גורם איז אסור, מוז איך אוועק ווארפן דעם אויוון ווייל יעדע ברויט וואס איך גיי מאכן אינעווייניג איז אסור. איז די גמרא זוכט יעצט ווי איז די מקור פון ווי ווייס איך אז רבי אליעזר האלט זה וזה גורם אז ס'איז אסור, איז לאמיר אנהייבן זיבן שורות פון אונטן דף כ"ו עמוד ב'. זאגט די גמרא, היי רבי אליעזר, ווי איז דער רבי אליעזר וואס ער האלט זה וזה גורם אז ס'איז אסור? זאגט די גמרא אזוי, אילימא רבי אליעזר דשאור, אפשר איז עס רבי אליעזר וואס מען האט אים געהאלטן, וואס מען האט געזען א ברייתא לגבי שאור, לגבי די זויערטייג, דתנן אונז האבן געלערנט, שאור של חולין ושל תרומה שנפלו לתוך עיסה, איך האב א שאור וואס פון חולין, איך האב א שאור וואס איז תרומה, און ס'איז אריינגעפאלן צוזאמען אין א עיסה, דאס הייסט אזוי, די שאלה איז דא נישט קיין הלכות ביטול שאלה, דאס הייסט אוודאי ס'איז געווען דא גענוג פון די נארמאלע טייג צו מבטל זיין די תרומה דא, און די שאלה איז יעצט אבער, שאור איז א גאר שטארקע זאך, דאס איז א זאך וואס מאכט חמץ מיין גאנצן טייג, דאס הייסט דאס מאכט די גאנצע טייג זאל אויפגיין, דאס בעצם די גאנצע יסוד פונעם טייג. איז די שאלה איז יעצט, זאג איך אז די שאור וואס איז תרומה, היות דאס איז דאך די זאך וואס מאכט דעם טייג, איז הגם בעצם וואלט עס געווען בטל אבער דא זאג איך ניין ס'איז נישט בטל, אדער זאג איך, די שאור וואס איז תרומה, דאס אליינס וואלט דאך נישט געווען גענוג, איך מוז צולייגן אנדערע שאור אויכעט וואס איז חולין, יעצט היות זיי מוזן ארבעטן צוזאמען, קען זיין די חלק פון תרומה איז נישט גענוג שטארק צו גיין פסל'ן אז א ישראל מעג שוין נישט עסן פון דעם טייג. זאגט די גמרא אזוי, ואין בזה כדי להחמיץ ואין בזה כדי להחמיץ, אויב סיי אין די חולין איז נישט דא גענוג אינעווייניג צו מחמיץ זיין מיין טייג, און סיי אין די תרומה חלק שאור איז נישט דא גענוג צו גיין מחמיץ זיין מיין טייג. יעצט ונצטרפו, יעצט זענען זיי געקומען צוזאמען וחמצו, יעצט האט עס צוזאמען האט עס געמאכט חמץ מיין טייג. זאגט די גמרא אזוי, רבי אליעזר אומר אחר אחרון אני בא, רבי אליעזר זאגט ס'ווענדט זיך וואס דו האסט אריינגעגאסן די לעצטע, די וואס דו לייגסט אריין די לעצטע דאס איז די קובע, דאס וואס מאכט עס בעצם אויפגיין, און ממילא ווענדט זיך, אויב האסטו אריינגעלייגט די לעצטע די תרומה אויב אזוי איז עס אסור, אויב האסטו דעם לעצטן אריינגעלייגט די חולין דעמאלטס איז עס מותר. וחכמים אומרים חכמים זאגן ניין, בין שנפל איסור לכתחילה, ובין שנפל איסור לבסוף, נישט קיין חילוק ווען דו לייגסט אריין דעם איסור, לעולם אינו אוסר עד שיהא בו כדי להחמיץ. דו מוזט מאכן זיכער, טאמער דו ווילסט זאגן אז די תרומה וואס פאלט דא אריין מאכט אסור פאר ישראל צו עסן מיין גאנצן טייג, מוז זיין אז ס'איז דא גענוג שאור, ס'איז דא גענוג זויערטייג דא אינעווייניג פון תרומה כדי צו מחמיץ זיין מיין גאנצן טייג. אויב די תרומה חלק איז נישט גענוג שטארק, דאס הייסט דו האסט נישט גענוג, נאר דו מוזט עס צוזאממישן מיט חולין'דיגע שאור, דעמאלס זאג איך נישט אז ס'ווערט די גאנצע זאך תרומה, און ממילא א ישראל קען עס ווייטער עסן. ואמר אביי, געקומען אביי, און זאגט אביי, לא שנו אלא שקידם וסילק את האיסור. דאס וואס איך האב פריער געזאגט, אז ס'ווענדט זיך בעצם די סדר, דאס הייסט אונז האבן געזאגט, אויב לייג איך אריין די חולין ערשט און שפעטער די תרומה, זאגט רבי אליעזר אויב אזוי ווערט די גאנצע זאך תרומה, אויב לייג איך די תרומה ערשט און שפעטער אריין די חולין, דעמאלס איז עס חולין. אויף דעם זאגט אביי, דאס איז נישט אינגאנצן אמת. דאס וואס איך האב דיר יעצט געזאגט אז אויב דו לייגסט אריין די תרומה חלק ערשט און שפעטער אריין די חולין, דאס איז דווקא לא שנו אלא שקידם וסילק את האיסור. דו מוזט אבער מאכן זיכער אז דו ביסט געגאנגען און דו האסט ארויסגענומען דעם איסור, דאס הייסט, דו האסט אריינגעגאסן טאקע תרומה, און דאס האט אביסל אנגעהויבן צו ארבעטן, אבער ס'איז דאך נישט גענוג דאס אליינס, שפעטער כאפסטו דיך, אוי, ס'איז דאך תרומה, ביסטו געגאנגען האסט ארויסגענומען דעם תרומה'דיגע חלק, און שפעטער האסטו אריינגעלייגט האסטו אריינגעלייגט דעם מותר'דיגע חלק. אבער זאגט ער אבל לא קידם וסילק את האיסור, אבער אויב ביסטו געגאנגען דו האסט פשוט אריינגעווארפן ערשט דעם איסור, און שפעטער האסטו אריינגעווארפן דעם חולין, דאס הייסט דו האסט זיי ביידע אינעווייניג געלאזט, אויף דעם זאגט אביי אסור, הגם דו לייגסט אריין די חולין שפעטער, נאך אלס זאלסטו וויסן אז אזא פאל ס'איז אסור. זאגט די גמרא, זעסטו דאך דא וואס אביי זאגט אין רבי אליעזר, אז דו לייגסט אריין תרומה, שפעטער לייגסטו אריין חולין, און נארמאל וואלט איך געזאגט איך גיי לפי די לעצטן, אבער נאך אלץ זאגט אביי בשם רבי אליעזר ניין, אין אזא פאל טאמער ביידע זענען אינעווייניג, ארבעטן דאך סיי די תרומה מיט סיי די חולין ארבעטן צוזאמען אויף דעם טייג, און עס איז אסור, און די גאנצע זאך אסר'ט דעם טייג פאר ישראל צו עסן. זעסטו דאך דא, כ'האב צוויי זאכן וואס ארבעטן צוזאמען, ס'איז זה וזה גורם, ס'איז די פון שאור וואס איז תרומה, ס'איז די שאור וואס איז חולין, זיי ארבעטן צוזאמען און זיי אסר'ן מיין טייג. האסטו דא א מקור צו ר' אליעזר וואס ר' אליעזר האלט אז זה וזה איז אסור. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, וממאי, וואס איז דיין ראיה? דאס הייסט דו האסט מיר יעצט געברענגט א ראיה פון אביי, אזוי ווי אביי האט איינגעטייטשט ר' אליעזר אז עס מוז זיין אז דו נעמסט עס ארויס, אבער אויב דו נעמסט עס נישט ארויס, פשט איז דעמאלס ארבעט עס יא צוזאמען, אויף דעם זאגט ער ממאי, ווער זאגט אז ר' אליעזר אליינס האלט אזוי? וממאי טעמא דרבי אליעזר כאביי, ווער זאגט רבי אליעזר אליינס איז מסכים צו אביי? דילמא טעמא דרבי אליעזר, קען זיין רבי אליעזר אין אמת'ן אריין האלט, משום דאחר אחרון אני בא, אז באמת רבי אליעזר האלט אזוי ווי אונז האבן פשוט געלערנט, אז רבי אליעזר קוקט וואס איז אריינגעקומען אין דעם טייג די לעצטן. איז אריינגעקומען די חולין די לעצטע, דעמאלטס איז עס מותר. איז אריינגעקומען די תרומה די לעצטע, דעמאלטס איז עס אסור. נישט קיין חילוק צו האסט יא ארויסגענומען, דו האסט נישט ארויסגענומען, ווער איז אריינגעגאנגען די לעצטע, דער איז קובע. לא שנא קדם וסילק את האיסור, לא שנא לא קדם וסילק את האיסור. און ממילא זאגט ער, היות זיי זענען דאך נישט אריינגעקומען צוזאמען נאר ערשט לייגסטו אריין איינס, שפעטער לייגסטו אריין די צווייטע, די צווייטע איז פשוט גורם. אבל בבת אחת, הכי נמי דשרי, אבער קען זיין טאקע ר' לעזער האלט, טאמער וואלט איך געקומען צוזאמען איך וואלט זיי אריינגעגאסן צוזאמען, קען ר' לעזער זייער גוט האלטן אז ס'איז שרי אז איך מעג עס יא נוצן, און ממילא זאגט ער אין די ווערטער וואס ר' לעזער אליינס האט געזאגט, פשוט אז איך קוק אויפן לעצטן קען איך נישט זעהן וואס ער האלט טאמער דו גייסט עס אריינגיסן צוזאמען, און ממילא קען זיין זה וזה גורם באמת האלט ער אז ס'איז מותר. און ממילא ווען דו האסט מיר געפרעגט לגבי די תנא ווער איז עס, קענסטו מיר נישט זאגן עס איז רב לעזער ווייל דו האסט נישט קיין שום ראיה דערפון, און ממילא זאגט רב לעזער לגבי אונזערע טייג, אויב האסטו אריינגעגאסן די תרומה ערשט ווערט עס אסור, די לעצטע ווערט עס אסור, אויב האסטו אריינגעגאסן די לעצטע חולין ווערט עס מותר, אבער אויב דו גיסט עס צוזאמען, ווייס איך נישט וואס רב לעזער האלט, און ממילא פון דא זאגט די גמרא קענסטו מיר נישט ברענגען קיין ראיה צו זה וזה גורם איז מותר, אדער אסור, און ממילא איז שטייט די גמרא ווייטער צוריק, פון ווי ווייס איך אז רבי אליעזר האלט זה וזה גורם איז אסור, איז לאמיר זיך פשוט צוריק נעמען דאס צו די אויוון, אונז האבן דא א אויוון וואס אינעווייניג האט מען אריינגעלייגט העלצער וואס איז געווען אסור בהנאה, איז די שאלה איז יעצט די האלץ, דאס אז ס'אסר'ט דעם אויוון דאס קען איך פארשטיין, אבער פון ווי ווייס איך יעצט אז מארגן גיי איך מאכן א ברויט אינעווייניג אין דעם אויוון אז די ברויט ווערט אסור, און ממילא מוזטו יעצט גיין אוועקווארפן דעם אויוון. און ממילא דאס קען איך נאר זאגן אז די ברויט אינעווייניג וואס איך גיי מארגן מאכן מיט נארמאלע העלצער וואס זענען מותר בהנאה, אז ס'ווערט דאך אלץ אסור ווייל למעשה די אויוון אליינס איז אסור בהנאה, פשט זיך אז זה וזה גורם, ווער זאגט אז רבי אליעזר האלט אז אין אזא פאל אז ס'איז אסור ממילא דארפסטו אוועק ווארפן דעם אויוון? און ממילא זוכט די גמרא ווייטער די מקור פון ווי ווייס איך אז רבי אליעזר האלט זה וזה גורם אז ס'איז אסור? איז זאגט די גמרא אלא ר' אליעזר דעצי אשירה, איך וועל דיר ברענגען א צווייטע ר' אליעזר פון עצי אשירה, דתנן אונז האבן געלערנט, נטל הימנו עצים, א מענטש האט גענומען עצים פון עצי אשירה, איז די הלכה איז אסורים בהנאה, אז ס'איז אסור בהנאה. יעצט הסיק בהן את התנור, האט עס גענוצט דאס אין א אויוון, איז די הלכה איז אזוי, חדש יותץ, טאמער דו האסט געהאט א נייע אויוון, פשט איז דו האסט אויפגעהייצט דיין נייע אויוון מיט די פרישע עצי עבודה זרה וואס זיי זענען דאך אסור בהנאה, אויב אזוי מוזטו נעמען דעם אויוון, דארפסט עס גלייך אוועקווארפן, פארוואס? ווייל למעשה אין די אויוון, ס'איז דאך די ערשטע מאל וואס דו נוצט עס, דאס פארמאכט, דאס מאכט דעם גאנצן אויוון, ליגט דאך אינעווייניג אלעס איסורי הנאה, און ממילא חדש יותץ. אבער ישן יוצן, טאמער ס'איז פשוט א אלטע אויוון דעמאלטס קענסטו עס פשוט לאזן אפקילן. יעצט אפה בו את הפת, וואס איז די הלכה מיטן ברויט אינעווייניג? אויף דעם זאג איך דיר אזוי, אסורה בהנאה אז ס'איז אסור בהנאה. נתערבה באחרות, ואחרות באחרות, טאמער די ברויט האט זיך אויסגעמישט מיט אנדערע, דאס הייסט ס'איז אריבערגעגאנגען צו אנדערע, די הלכה איז כולן אסורים בהנאה, אלעס איז אסור בהנאה. דאס איז געווען דברי תנא קמא, דאס הייסט אונז ווייסן נישט ווער דאס איז. דאס הייסט זאגט אזוי, די עצי אשירה אוודאי זיי אליינס זענען אסור בהנאה, טאמער האסט אריינגעלייגט אינעם אויוון ווענדט זיך אויפן אויוון צו עס איז א נייע אדער ס'איז אלטע, אז ס'איז א נייע אויוון דארף איך צוברעכן דעם אויוון, פארוואס ווייל למעשה די אויוון ווערט געמאכט דורך דעם, אינעווייניג ליגט יעצט אלעס פול מיט איסור הנאה איז מארגן גייסטו מאכן א ברויט איז עס אסור, און ממילא נעמסטו דעם אויוון דארפסטו עס אוועקווארפן, מה שאין כן ישן, א אלטע קענסטו האלטן דארפסטו עס פשוט לאזן אפקילן, אבער די ברויט וואס דו מאכסט אינעווייניג דאס איז זיכער אסור, און אפילו די ברויט מישט זיך אויס מיט אנדערע זאכן, נאך אלץ איז עס אלעס אסור בהנאה. איז רבי אליעזר אומר, זאגט רבי אליעזר, איך האב דא א שטיקל עצה, יוליך הנאה לים המלח, וואס דו קענסט טון איז, די עצים האבן דאך עפעס א שוויות, די הנאה וואס דו האסט געהאט פון די עצים האבן עפעס א שוויות, זאגט ער, נעם געלט וואס איז כנגד די שוויות פון די עצים, זיי עס פודה כאילו ס'גייט אויף די געלט, און די געלט זאלסטו אריינווארפן צו ים המלח, ים המלח איז דאך א פלאץ וואס מ'קען נישט הנאה האבן דארט, מ'קען נישט גיין דארט מיט שיפן, ממילא ווארפסט אריין דארטן, ס'איז פשוט א פלאץ וואס קיינער האט נישט קיין הנאה האבן דערפון, און ממילא מיט דעם האסטו גענומען דיין איסור הנאה האסטו עס כאילו אוועקגעווארפן. אמרו לו, אויף דעם האבן חכמים צוריק געזאגט צו אים, ניין, אין פודין עבודה זרה, מען קען נישט אויסלייזן עבודה זרה, ס'איז נישטא קיין פדיון ביי עבודה זרה, און ממילא וויאזוי קענסטו ר' אליעזר יעצט גיין מציע זיין אזא עצה? אבער זאגט די גמרא, לכאורה. דאס הייסט רבי אליעזר קריגט זיך נישט מיט רבנן אויפן הלכה, און ער איז אויך מסכים אז די עצים קענסט נישט קיין הנאה האבן דערפון, ער איז אויך מסכים אז אויפן אויוון, טאמער ביסט געגאנגען באקן מיט די אויוון, איז טאמער ס'איז געווען א נייע אויוון מוזטו אוועק ווארפן דעם אויוון, פארוואס? ווייל די אויוון אליינס ווערט פול מיט איסורי הנאה, און מארגן מאכסטו א ברויט אינעווייניג איז עס אסור. דאס הייסט רבי אליעזר אליינס איז קלאר מסכים צו דעם, נאר ער זאגט, איך האב אפשר א עצה, און אויף דעם איז דא א מחלוקת צו די עצה איז א גוטע עצה, אבער ווי לאנג דו מאכסט נישט די עצה, ווי לאנג דו גייסט נישט פודה זיין, אוודאי איז עס אסור, און א נייע אויוון מוז איך גיין אוועקווארפן. און ממילא זאגט די גמרא, זעסטו דאך פון דא א ראיה, אז רבי אליעזר האלט, מארגנדיגע ברויט איז אסור, אויב אזוי מוזטו יעצט גיין נעמען דיין אויוון און אוועקווארפן, זע איך דאך קלאר, זה וזה גורם איז אסור. ווייל דאס איז די סיבה פארוואס איך מוז אוועקווארפן מיין אויוון. אויב וואלט איך נישט געהאט זה וזה אסור, נאר איך וואלט געהאלטן אז זה וזה איז מותר, איז מארגן מאך איך מיין ברויט, אין הכי נמי מיין אויוון איז בעצם דא אין דעם איסור הנאה, אבער איך האב דא נארמאלע איך האב דא נארמאלע העלצער, וואס די העלצער זענען דאך יא מותר בהנאה. אלא מאי פון דעם וואס רבי אליעזר זאגט קלאר אז דו דארפסט גיין אוועקווארפן דעם אויוון, זע איך דאך אז רבי אליעזר געהאלטן זה וזה מותר. אז זה וזה איז אסור, און ממילא קומט דאך אויס האב איך דא א ראיה צו אונזער שאלה. אונז האבן געהאט געפרעגט פון ווי ווייס איך אז רבי אליעזר זאגט זה וזה איז אסור, זאגט די גמרא דא האסטו א גוטע ראיה. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, איך קען עס אפפרעגן, אימר דשמעת ליה לרבי אליעזר בעבודה זרה דחמי איסורא, אפשר ביסטו גערעכט, דא איז טאקע רבי אליעזר קלאר מסכים אז א נייע אויוון דארף איך אוועקווארפן, וואס דאס איז פשט אז ער האלט זה וזה איז אסור. אבער קען דאך זיין אז דאס איז דווקא דא, מען רעדט פון עצי אשירה, מען רעדט פון עבודה זרה, און ממילא איז ער מחמיר, אבער בשאר איסורין שבתורה מי שמעת ליה, דא האט מען דאך גערעדט יעצט פון ערלה, מען האט גערעדט פון כלאים, פשט איז מען האט נישט גערעדט פון עבודה זרה, עבודה זרה קען זיין רבי אליעזר זאגט טאקע נעם דעם אויוון ווארף עס אוועק, ווייל זה וזה איז אסור, אבער דא סתם ביי נארמאלע איסורים שבתורה, ווער זאגט דיך דארטן אויך? אויף דעם ענטפערט די גמרא, אלא אם כן אמאן תאמר, טאמער דו ווילסט זאגן אז דאס איז נישט רבי אליעזר און רבי אליעזר זאגט נאר ביי עבודה זרה האלט אזוי, אויב אזוי, איך האב נישט אויף וועמען צו לייגן די ברייתא, די ברייתא זאגט אונז דא אז תנור שהסיקו בקליפי ערלה, אדער בקשין של כלאי הכרם, חדש יותץ, א נייע אויוון דארף איך צוברעכן, און מען רעדט דאך נישט דארט פון איסורי עבודה זרה, און איך האב נישט אויף וועם עס צו לייגן, און ממילא מוז איך זאגן אז דאס איז רבי אליעזר. ועוד, נאך עפעס זאלסטו וויסן, הא תניא בהדיא, למעשה אונז האבן געהאט א ברייתא וואס האט קלאר צוגעהאט געלייגט, און די ברייתא זאגט וכן היה רבי אליעזר אוסר בכל איסורין שבתורה, אז רבי אליעזר האט עס אויך גע'אסר'ט אזוי ווי דא זעה איך אז ביי פת, ביי די אויוון, וואס די אויוון איז געמאכט געווארן א נייע אויוון, מוז איך עס אוועקווארפן, אזוי אויכעט, וכן היה רבי אליעזר אוסר בכל איסורים שבתורה, און ממילא זאגט איך האב א ברייתא קלאר וואס רבי אליעזר זאגט נישט נאר דא לגבי עבודה זרה, נאר וכן בכל איסורין שבתורה, אויב אזוי בלייבט די גמרא טאקע ביסטו גערעכט, און ממילא די גמרא האט געזוכט ווער איז די מקור, ווער האלט זה וזה גורם אז ס'איז אסור, האט די גמרא געזאגט דאס מוז זיין רבי אליעזר, און רש"י לייגט שוין צו, בעצם וואלט מען אויך קענען זאגן ס'איז דער וואס איז זיך חולק מיט רבי אליעזר לגבי אריינווארפן ים המלח, אז בעצם ער איז דאך אויך קענען זיין, ווייל זיי קריגן זיך דאך נישט בעצם אין דעם אויוון אליינס, יעדער איז מסכים מען דארף אים אוועקווארפן, נאר רש"י זאגט איך ווייס נישט ווער ס'איז, ס'שטייט נישט קיין נאמען, און ממילא וויל די גמרא זאגן אז ס'איז ר' אליעזר נישט סתם איינער וואס איך ווייס נישט ווער ס'איז. איז זאגט די גמרא, אמר אביי, זאגט אביי, אם תמצא לומר זה וזה גורם אסור, אויב ווילסטו מיר זאגן, דאס הייסט, די גמרא גייט יעצט צוריק צו אונזער מקור די ערשטע מחלוקת וואס אונז האבן געהאט, אונז האבן דאך געהאט א מחלוקת צווישן רבי מיט חכמים, וואס וועט זיין די הלכה לגבי דעם אויוון, אונז האבן געהאט א שאלה וואס געווען וואס וועט זיין די הלכה לגבי דעם ברויט וואס איך האב געבאקן אינעם פייער, איז רבי האט געזאגט אז ס'איז געווען אסורה, און חכמים האבן געזאגט אז ס'איז מותרת. האט די גמרא מסביר געווען פארוואס האלט רבי אז ס'איז אסור דעם ברויט, די ברויט וואס איז געבאקן אין די אויוון, וואס אין דעם אויוון איז געווען דארטן איסור הנאה, האט רבי מסביר געווען ווייל ס'איז יש שבח עצים בפת, די חלק וואס ליגט, די איסור הנאה וואס ליגט אין די העלצער גייט אריין אינעם פת. מה שאין כן צו רבי האלט אויפן אויוון אליינס אז איך מוז עס מארגן אוועקווארפן ווייל למעשה אין דעם אויוון איז דא איסור הנאה, דאס איז נישט געווען קלאר, מען האט נישט געהאט קיין קלארע למעשה וואס רבי האלט. די גמרא האט געזאגט, איך האב נישט קיין מקור אז רבי האלט אז זה וזה גורם איז אסור. איז זאגט די גמרא, אמר אביי, זאגט אביי, אם תמצא לומר זה וזה גורם אסור, אויב ווילסטו זאגן אז רבי איז מסכים אז זה וזה גורם איז אסור, דאס הייסט אז יעדע אויוון וואס אינעווייניג איז געווען ס'א נייע אויוון מוז איך עס אוועקווארפן, אויב אזוי רבי היינו רבי אליעזר, אויב אזוי וועט רבי האלטן פונקט אזוי ווי רבי אליעזר. דאס הייסט ס'איז נישט דא וואס צו מחדש זיין, רבי מיט רבי אליעזר האלטן די זעלבע זאך, סיי די ברויט איז אסור, סיי דעם נייען אויוון דארף איך אוועקווארפן, און א אלטע אויוון קען איך פשוט לאזן אפקילן. ואם תמצא לומר זה וזה גורם מותר, אויב ווילסטו אבער זאגן, רבי איז נאר מסכים אויף אזוי ווייט אז יש שבח עצים בפת, אז די פת אליינס באקומט חלק פון די איסור הנאה וואס איז דא אין די העלצער, אזוי אויך די אויוון באקומט א חלק פון די איסור הנאה וואס איז געווען אין די העלצער, אבער נישט אז זה וזה גורם, אז נישט פשט אז מארגן מאך איך א נייע ברויט ווערט דאס אויכעט אסור. אויב אזוי זאג איך דיר והכא משום דיש שבח עצים בפת הוא, און איי פארוואס די פת אליינס איז אסור ווייל יש שבח בפת הוא, הני קערות וכסתות וצלוחיות אסירי. זאגט ער א שיינע זאך, אז קומט דאך אויס לפי רבי, אויב זאג איך אז רבי האלט נאר אז יש שבח עצים בפת, פשט איז אז די עצים גייט געבט אריבער פון די איסור הנאה אריין אין דעם ברויט, אזוי אויך די עצים וואלט אריינגעגעבן אין דעם אויווען אריין אויכעט, זאגט ער, קומט אויס, טאמער איך גיי מאכן קערות, כוסות, צלוחיות, טאמער איך גיי זיי מאכן אין אזא סארט פייער, ס'הייסט איך מאך א טעלער, איך מאך א גלאז, איך מאך א bowl, אין פייער, וואס איז די פייער געווארן אויפגעהייצט פון איסור הנאה. דאס הייסט בעצם, נארמאל ביי די אויוון, די אויוון דארף האבן צוויי זאכן, ס'דארף האבן דעם אויוון, און אינעווייניג מוז זיך מאכן א פייער. אבער אויב האב איך געמאכט א גלאז, וואס די גלאז איז בעצם יעצט גרייט צו נוצן, איז יעצט טאמער די גלאז איז געמאכט געווארן אין א אויוון וואס דער אויוון איז געווען אויפגעהייצט מיט איסור הנאה, קומט דאך אויס אז די גלאז איז אסור בהנאה. און ממילא וויבאלד איך האלט אז יש שבח עצים בפת, אז וואס ליגט אין די עצים גייט אריין אין די פייער און די פייער געבט עס אריבער צו די נעקסטע זאך, אויב אזוי אז איך מאך יעצט גלאז, וואס גלאז מאך איך דאך אין א פייער, קומט דאך אויס אז די איסור פון די עצים גייט אריין אין מיין גלאז, אויב אזוי קומט אויס אז די גלעזער, די טעלערס, די קערות, כוסות, צלוחיות, אסורה אז איך מעג זיי נישט נוצן, און איך מוז זיי אוועקווארפן, ווייל דא גיי איך זיי גלייך נוצן, איך וויל יעצט טרינקען פון אזא סארט גלאז, אבער די גלאז איז אסור בהנאה. כי פליגי בתנור וקדירה, ווען איז נאר די מחלוקת, ביי וואס רבי איז נישט מסכים דאס איז דווקא ביי תנור וקדירה, היות די תנור אליינס איז דאך נישט גרייט צו נוצן, נאר איך מוז אריינלייגן אין דעם נאך א component, איך מוז אריינלייגן מיין העלצער וואס זיי זענען דאך יא מותר בהנאה, אויב אזוי האב איך דא שוין צוויי זאכן וואס קריגן זיך, איך האב די אויוון וואס איז אסור, איך האב די העלצער וואס זיי זענען מותר, און מילא איך האב א זה וזה גורם. אבער א נארמאלע גלאז, וואס די גלאז איז געמאכט געווארן אין א אויוון, וואס יענע אויוון געווארן אויפגעהייצט פון עצים וואס זענען געווען אסורים בהנאה, אוודאי ווערט די גלאז גלייך אסור בהנאה, און מארגן קען איך נישט טרינקען דערמיט. און דאך זאגט די גמרא למאן דאמר זה וזה גורם אסור, לפי די מאן דאמר וואס האט געהאלטן זה וזה גורם אסור, דעמאלס אסור קומט אויס אז אפילו א תנור וכירים, דעמאלס אזא זאך ווערט אויכעט אסור, דאס הייסט די גמרא וויל נאר ארויסברענגען אז צווישן צו איך האלט יא זה וזה גורם צו נישט זה וזה גורם, אויב מען רעדט פשוט פון א כלי וואס איז געמאכט געווארן אין א איסור הנאה דעמאלס איז עס גלייך אסור, טאמער די שאלה איז אויף א גאנצן אויוון, אויפן אויוון ווענדט זיך שוין צו איך זאג זה וזה גורם אסור מוז איך פשט אוועקווארפן דעם אויוון טאמער ס'איז ניי, טאמער ס'איז א אלטע אויוון דעמאלס קען איך עס נוצן. זאגט די גמרא למאן דאמר זה וזה גורם מותר, יעצט לפי די מאן דאמר וואס האט געהאלטן זה וזה מותר שרי דעמאלס א אויוון וואס איז געמאכט וואס א אויוון וואס מארגן וויל איך באקן אינעווייניג איז עס מותר. זאגט די גמרא איכא דאמרי איז דא אנדערע וואס זאגן אפילו למאן דאמר זה וזה גורם מותר, אפילו לפי לאמיר זאגן רבי האט האלטן אז זה וזה גורם איז מותר, פשט איז נאר די העלצער קען אריינגעבן מיין ברויט, אבער די אויוון, וואס מארגן גיי איך נוצן דעם אויוון, איך דארף האבן צוויי factors צו נוצן דעם אויוון, דעמאלס איז נישט קיין שום פראבלעם, קדירה אסירה, א קדירה, דאס איז יא אסור, פארוואס? דהא קבלה בישולא מקמיה דניתון עצים דהיתירא, ווייל אין הכי נמי וויל ער זאגן אז אין הכי נמי די קדירה די טאפ איז געמאכט געווארן צו גיין קאכן אינעווייניג, און כדי צו קענען קאכן מוז איך האבן צוויי זאכן, איך מוז האבן די טאפ וואס איז אסור בהנאה, אבער איך מוז אויך האבן די העלצער אינעווייניג, און אונטן איז דאך דא פרישע העלצער וואס זיי זענען מותר בהנאה. נאר וואס, דא זאגט ער אז די איכא דאמרי, למעשה די טאפ קען איך דאך נוצן סתם אריינצולייגן די כלים, צו אריינלייגן די פירות די זאכן וואס איך גיי קאכן שפעטער, און ממילא קומט אויס, די טאפ האט בעצם א שימוש פון צוויי זאכן, ס'האט א שימוש צו גיין קאכן דערמיט, אבער דאס איז א זה וזה גורם, ווייל איך קען דאך נישט קאכן אן קיין פרישע העלצער וואס זיי זענען מותר בהנאה, אבער למעשה איך קען אריינלייגן מיין עסן אינעווייניג, און ממילא האלט עס מיין עסן, אויב אזוי האב איך הנאה פון פשוט אריינלייגן מיין עסן אריין אין די טאפ, און דאס איז דאך אסור בהנאה, און פאר דעם דארף איך נישט האבן קיין צוויי זאכן, ס'איז נישט זה וזה גורם, און ממילא וויל ער זאגן. קדירה אסירה, אז די קדירה איז אסור, דאס הייסט אויב זאג איך אז. אז זה וזה גורם איז מותר, קומט אויס א קדירה קען זיין אסור, ווייל די קדירה האט א תשמיש וואס איך קען פשוט אריינלייגן, מה שאין כן א אויוון, די אויוון אליינס וועט זיין מותר, ווייל אין די אויוון אליינס איז דאך נישט געמאכט געווארן פשט אז איך לייג אריין מיין ברויט דארט און שפעטער לייג איך אריין דעם פייער, שפעטער לייג איך אריין די פרישע העלצער, ערשט לייג איך אריין די פרישע העלצער וואס זיי זענען מותר, און איך לייג עס אריין אין דעם אויוון, אויב אזוי האב איך שוין גלייך אין די אויוון צוויי competing זאכן, איינס איז מותר, איינס איז אסור, און שפעטער גיי איך באקן מיין ברויט, און ממילא איז דאס א מצב פון זה וזה גורם, אויב האלט איך עס איז מותר אויב אזוי מעג איך עס טאקע טון. זאגט די גמרא ווייטער, אמר רב יוסף, אמר רב יהודה אמר שמואל, תנא, גייט מען ברענגען נאכאמאל די זעלבע בעצם וואס אונז האבן שוין געהאט די זעלבע ברייתא וואס אונז האבן שוין פריער געהאט, נאר מ'גייט זעהן א קליינע חילוק. אונז האבן געהאט די ברייתא אזוי, אמר רב יוסף אמר רב יהודה אמר שמואל, תנור שהסיקו בקליפי ערלה, או בקשין של כלאי הכרם, חדש יותץ, ישן יוצן. דאס שטימט זייער גוט מיט וואס אונז האבן פריער געלערנט, אז איך האב א אויוון, איך לייג אריין מיינע העלצלעך אינעווייניג, וואס די העלצער זענען אסור בהנאה, ווייל ס'איז כלאים, ווייל ס'איז ערלה, איז די הלכה אויפן אויוון אז ס'ווענדט זיך, אז ס'איז א נייע אויוון דעמאלטס איז עס אסור, איך דארף עס אוועקווארפן, טאמער ס'איז א אלטע אויוון דעמאלטס קען איך עס האלטן. יעצט אפה בו את הפת, האבן אונז געזאגט, טאמער ביסטו געגאנגען קאכן דעם פת, האבן אונז געהאט א מחלוקת צווישן רבי מיט רבי יהודה, אונז האבן געלערנט ביז יעצט, רבי זאגט אז ס'איז אסור, און חכמים זאגט ס'איז מותר. שמואל האט עס געהאט אביסל אנדערש, שמואל זאגט, רבי אומר הפת מותרת, ער האט געטוישט, און ער זאגט ניין, רבי האלט אז הפת מותרת, וחכמים אומרים הפת אסורה, און די חכמים זאגן אז די פת איז מותר. אויף דעם פרעגט די גמרא איך פארשטיי נישט, והא תניא איפכא, אויפן פריערדיגן עמוד האבן מיר געלערנט פונקט פארקערט, דו שמואל קומסט מיר זאגן אז די פת וואס דו האסט געבאקן אינעווייניג אין א אויוון, וואס אינעווייניג געווען איסור הנאה, זאגסטו שמואל אז ס'איז רבי זאגט ס'איז מותר, און חכמים זאגן ס'איז אסור, פריער האבן מיר געלערנט פונקט פארקערט, אונז האבן געזאגט רבי האלט ס'איז אסור, און חכמים האלט ס'איז מותר, לכאורה דו שמואל פארמישט דא. אויף דעם ענטפערט די גמרא, שמואל איפכא תני, די ערשטע תירוץ איז ביסט גערעכט, שמואל האט טאקע געהאט געלערנט די ברייתא אנדערשט, ער האט פארשטאנען אז רבי געהאלטן אז ס'איז מותר, און חכמים זענען זיי געווען וואס זיי האבן געזאגט ס'איז אסור. ואיבעית אימא דו ווילסט זאל איך דיר געבן נאך א תירוץ. בעלמא קסבר שמואל הלכה כרבי מחבירו ולא מחבריו, נארמאל האט שמואל אייביג געהאלטן, די הלכה איז ווען די רבי קריגט זיך מיט א צווייטן תנא איז די הלכה אייביג אזוי ווי רבי, חוץ ווען שמואל קריגט זיך מיט אסאך אנדערע תנאים, אז ער קריגט זיך מיט א רבים דעמאלס די הלכה ווי רבים, הלכה כרבי מחבירו, די הלכה איז ווי רבי טאמער קריגט זיך פשוט מיט זיין חבר, ולא מחבריו אבער נישט טאמער קריגט זיך מיט אפאר פון זיינע חברים. פארוואס? ווייל איך גיי אייביג לפי די רבים. ובהא, אבער דא האט שמואל געהאלטן אפילו מחבריו, אז רבי איז גערעכט, אז אזא ברויט איז אסור אפילו ער קריגט זיך בחבריו, אפילו ער קריגט זיך מיט חכמים וואס זיי זענען רוב. יעצט וסבר איתנהו איפכא. יעצט בעצם האט ער געזאגט, ווייסט וואס, איך וועל עס לערנען פארקערט, כי היכי דניקום רבנן לאיסורא. איך האב מורא זאגט שמואל, מענטשן וועלן נישט צוהערן. מענטשן ווייסן דאך אייביג, די הלכה איז אזוי ווי רבים. וואס האלטן רבנן? זיי איז געווען די רבים, זיי האלטן אז ס'איז מותר. אויב אזוי מעג איך עס טון. אבער שמואל האט דאך געוואוסט די הלכה דא איז אנדערש, די הלכה איז אז ס'איז אסור. און ממילא איז ער געגאנגען זאגן אז רבי האלט אז ס'איז מותר. און חכמים זענען די רבים און זיי האלטן אז ס'איז אסור. כדי אז מענטשן זאלן קוקן, אה, וואס זאגן חכמים? חכמים זאגן ס'איז אסור? okay, ס'איז טאקע אסור. און זיי האבן נישט געוואוסט אז שמואל האט עס אויסגעדרייט פשוט אז מענטשן זאלן טאקע גלייבן און פארשטיין וויבאלד מענטשן מיינען מען פסק'נט אייביג אזוי ווי רבים, גייען זיי זאגן אז שמואל זאגט אז ניין מען פסק'נט נישט אזוי ווי רבים, אויב אזוי וועלן זיי נישט מסכים זיין מיט שמואל, האט ער געזאגט ווייסט וואס, רבי זאגט טאקע ס'איז מותר, חכמים זענען די וואס זיי האלטן אז ס'איז אסור, און ממילא דו דארפסט גיין לפי רבים, אבער שמואל האט געוואוסט אז ער האט דא אויסגעדרייט די יוצרות, ער האט פשוט געוואלט אויסדרייען די יוצרות כדי מענטשן זאלן אים גלייבן, און ממילא זאגט די גמרא אין אמת'ן אריין, אין אמת'ן אמת איז טאקע רבי האלט ס'איז אסור, וכן הלכה, און חכמים האלטן אז ס'איז מותר. נאר שמואל האט מורא געהאט אז ער גייט זאגן אז חכמים זאגן ס'איז מותר וועט יעדער זאגן מ'גייט לפי די רבים, און ממילא חכמים זאגן ס'איז מותר אויב אזוי איז עס טאקע מותר, אויף דעם האט רבי עס אויסגעדרייט און געזאגט ניין, אויף דעם האט שמואל אויסגעדרייט און געזאגט ניין, רבי האלט טאקע אז ס'איז מותר, חכמים האלטן אז ס'איז אסור, און ממילא ענק וואס גייען אייביג נאכן רוב, קוק, חכמים האבן געזאגט ס'איז אסור, און ממילא טוט יעדער איינער פסק'נען אז אזא ברויט איז טאקע אסור צו נוצן.